remède aux monstres. La Vierge Céphéenne, hélas, encore vivante, liée et chevelée au roc des noirs îlots, se lamente en tordant avec de vains sanglots, sa chair royale au cours un frisson d'épouvante. L'océan monstrueux que la tempête évente crache ses pieds glacés l'âcre bave des flots, et partout elle voit, à travers ses cils clos, bâiller la gueule glauque, innombrable et mouvante. Tel qu'un éclat de foudre en un ciel sans éclair, tout à coup retentit un hennissement clair. Ses yeux s'ouvrent, l'horreur les emplit, et l'extase. Car elle a vu, d'un vol vertigineux et sûr, se cabrant sous le poids du fils de Zeus, Pégase, allongé sur la mer sa grande ombre d'azur.